Shwmae, diolch yn fawr am eich gwylio ar y fideo hwn. Fan yma, dwi'n eisiau i dechrau cyfres newydd o fideoedd lle dwi'n yn siarad gyda y cynulleidfa gyda chi. Y mae heddiw dydd Llun, neu yn y trac mae heddiw dydd Mawr, trydydd ar 20 o fis Gorffennaf 2024. Felly, dwi'n eisiau i esbonio cysyniad o'r cyfres hwn o'r fideoedd. Dwi'n eisiau i galw rhain gwrandawol dyddiadur, achos yr holl amcan yw i ddefnyddio yr podlediad neu yn y trac fan hyn yr fideo hyn fel fy nyddiadur i recordio lawr neu nodio lawr fy meddyliau fel dyddiadur, ond yn y trac na'r ysgrifennu i lawr ar nodi llyfr neu ar y dyddiadur go iawn ar y papur. Dwi'n eisiau i ddefnyddio recordiad hwn oherwydd y fanteision dwi'n yn gallu dod o hyd ohonynt. Yn gyntaf, mae'r hyn yn caniatau i mi i arferu fy siarad yn Gymraeg. Mae'r hyn yn hynod o ddefnyddiol i mi, ac hefyd yn ail, mae'r hyn yn caniatau i mi i arbed amser, achos dwi'n gallu mynd o gwmpas ac wneud y bethau yn y tŷ, ac yn y cyfamser dwi'n gallu siarad ac ymarfer yr iaith hefyd. Ac yn trydydd, mae'n ddefnyddiol iawn i cadw'r dyddiadur. Dwi'n wedi gwneud hynny ers blynyddoedd, ond yn y trac na gwneud hynny, dim yn llyfr yn y dyddiadur go iawn. Dwi'n gallu gwneud hyn ar fideo hwn trwy'r yn siarad trwy'r meicroffon ac yn cael fy llyfariad yn ei recordwyd union trwy'r cyfrifiadur, ac wedyn dwi'n gallu ei gyfrannu nhw gyda chi, gyda cynulleidfa ar y wefan ar y YouTube. Felly dyma'r tri mantais i gwneud hyn, i gwneud beth dwi'n galw gwrandawol dyddiadur. Felly diolch yn fawr unwaith eto am eich gwrando. Felly, gyntaf pwnc dwi'n eisiau i trafod amdano fe heddiw yw i manylu ambell mwy ynglyn â'r cysyniad o'r gwrandawol dyddiadur. Felly, dwi'n mynd i siarad am pob dim dwi'n eisiau i trafod amdanynt gyda'r bwriad nid yn unig i gyfrannu fy meddyliau ac hefyd fy agweddau tuag at amrywiaeth o bethau gyda chi cynulleidfa, ond hefyd i nodi lawr ar gyfer fy defnyddio'r hunain o'r syniadau ac hefyd y cysyniadau sydd dwi'n yn gallu ei cyfeirio atyn nhw yn hwyrach hefyd. Felly, pan ydyn yn ysgrifennu pethau lawr yn y dyddiadur, ydyn nad yn unig yn ysgrifennu beth sydd yn digwydd union yn y dydd, ond ydyn yn ysgrifennu i lawr y bethau sydd yn ddefnyddiol i ni i cofio i lawr, i nodi i lawr yr bethau sydd yn ddefnyddiol rhag ofyn ydyn yn ei angofio nhw ac yn ei colli nhw, ond os ydyn yn ysgrifennu nhw i lawr ar y dyddiadur, ydyn yn gallu cyfeirio atyn nhw yn y dyfodol yn hwyrach, ac wedyn ydyn yn gallu defnyddio yr un syniadau, cysyniadau, enghraifft i datrys rhyw fath o rhywbeth neu i atgoffa hunain ynglyn â sut i wneud rhywbeth. Felly mae'r cadw dyddiadur mor defnyddiol yn nid ydy, achos oherwydd nad ydyn nhw yn gallu atgoffa pob dim dan y hal. Felly os ydyn yn gallu nodi nhw i lawr pan ydyn yn canfod nhw, union rhywle yn traddodiadol, union yn y llyfr, sef enghraifft y dyddiadur, ond nawr gyda'r tecnoleg ydyn yn gallu gwneud hyn trwy'r cyfrwng o'r fideo yn y podled fel hwn, ac wedyn nid yn unig hynny, ydyn yn gallu ei cyfrannu nhw gyda'r eraill hefyd ar y wefan. Felly, dyma y cysyniad o'r gwrandawol dyddiadur hwn, neu cyfres o'r fideoedd hwn. Felly, ynglyn â'r clywedol dyddiadur hwn, beth ydy'r tecnoleg dwi'n yn ei defnyddio i greu fideoedd ac hefyd sain
ar gyfer recordiad. Felly, dwi'n argymell pob un ohonoch chi yn eisiau i ymarfer siarad y iaith i wneud yr un beth, sef i brynu yr headset neu yr microphone sydd yn heb wiaren, heb wires, without wires. Mae'r rhain yn weddol yn rather hawdd i dod o hyd ohonynt, ac maen nhw'n nid ydyn nhw yn rhy bryd eto chwaith. Pryna chi rhain ac ar oddeutu 20 punt, ac mae'r hyn yn cynnwys bar yn gyntaf. Mae gyda ni rhanbarth sydd dwi'n yn ei gwisgo ar gytiau fel yr headset sydd yn cynnwys yr microphone. Dwi'n yn ei osod arno fe map, oherwydd os dwi'n eisiau i siarad yn cloi i mewn i'r microphone, os dwi'n yn anadlu yn rhy cryf, mae hwn yn gwneud sŵn o'r gwynt yn chwythu sydd yn niweddio ansawdd o'r sain o'r lais. Felly, dyma'r rheswm pam dwi'n prynu map i gorchuddio yr microphone i roi sain o'r lais i fod yn hollol smooth ac yn clir. Os ydyn yn chwythu neu anadlu yn rhy cloi i'r microphone. Ac wedyn, ac dwi'n meddwl mae'r hwn yn wreiddiol os ydyn eisiau i cyfrannu ansawdd o'r sain sydd yn hollol eglir ar holl amser. Ac dwi'n gwisgo yr headset hyn ar fy glytiau, ac nid ydy jyst y headset gyda'r audio. Dwi ddim yn eisiau i gwrando ar unrhyw beth o'r headset, mae'n hynny dim ond y microphone sy'n derbyn yr sain. Ac wedyn, dyma'r gyntaf rhanbarth o'r device. Ar rhanbarth yw derbynydd, y receiver, sydd dwi'n yn ei plygu, dwi'n yn ei plygio mewn i'r cyfrifiadur, ac gyda'r hyn, dwi'n yn gallu recordio gyda'r sound recorder ar cefn weather Windows. Dwi'n defnyddio Windows i recordio y sain gyda'r cymhwysiad neu application neu'r app gyda'r enw sound recorder sydd yn rhanbarth o Windows. Dwi'n defnyddio Windows 10 ac erbyn hyn, ac wedyn pan dwi'n yn ar ôl recordio, dwi'n yn gallu arolygu ac hefyd adolygu recordiad y sgwrs os dwi'n eisiau i enghraifft i tynnu mas rhywbeth. Yn gallu gwneud hyn trwy'r defnyddio meddalwedd gyda'r enw Audacity. Ac gyda'r Audacity, dwi'n hefyd yn gallu gwellhau yr ansawdd o'r recordiad o'r sain. Os ydy'r gormod o trwst yn yr sain, dwi'n yn gallu dileu hyn trwy'r meddalwedd fel Audacity. Ac ar ôl hynny, dwi'n yn gallu cymryd y cynhyrchiad o Audacity, y ffeil o'r sain wedi ei gwellhawyd, ac dwi'n gallu ei osod i mewn yn adolygu'r fideo, ac wedyn i greu fideo ac erbyn hyn. Felly, dwi'n argymell i bob un ohonoch chi i wneud yr un peth. Ydych chi'n gallu gwneud hyn trwy defnyddio y ffôn symudol. Dwi'n hefyd yn defnyddio y ffôn symudol. Dwi'n hefyd yn defnyddio y ffôn symudol i recordio y llais, ond dwi'n yn cynfod y ffordd hon mor cyfleus i mi, dim ond i cerdded o gwmpas, heb unrhyw wiaren o'n gwmpas, yn siarad o'r amser, yn gwisgo y headset ar glytiau, ac i siarad i mewn i'r microphone gyda'r map o'i gwmpas fe, ac mae'r hyn yn danfon trwy'r signal digidol i'r derbynydd sydd wedi ei plygio mewn i'r cyfrifiadur, ac mae'r hyn yn recordio y llais o'r amser, ac wedyn mae'n gallu cerdded o gwmpas yn y tŷ, yn yr ardd, yn siarad ac yn sgorsio gyda chi, y gyfeillion ar wefan y cyfrwng cymdeithasol, beth byddant dwi'n eisiau, ac hefyd dwi'n gallu barhau i gwneud y bethau dwi'n angen i gwneud o gwmpas ti, ac hefyd yn sgorsio gyda chi yn y gyfamser. Dwi'n yn hollol argymell hyn i chi. Yn enwedig, y rhai ohonoch sydd ddim yn gwybod unrhyw hyn sydd yn siarad Cymraeg, enwedig, os nad gyda chi enghraifft cyfeillion neu berthnasau sydd yn siarad Cymraeg, a ydych chi'n gwneud hyn eich hunain i cyfathrebu gyda'r gyfeillion ar y wefan trwy'r cyfrwng cymdeithasol trwy'r rhywbeth fel hyn, trwy gwneud y fideo neu recordiadau neu eu podlediadau eich hunain mor cyfleus, mor hawdd i wneud, i recordio eich llais i mewn i'r cyfrifiadur
trwy'r microphone fel hyn, heb unrhyw wiaren, without wires, ac wedyn i gyfrannu eich meddyliau ar rhyngrwyd. Unwaith eto, ynglyn â'r feddelwedd dwi'n yn ei defnyddio, mae'r hyn i gyd yn hollol rhag ac yn ddim, felly mae'n mor hawdd i wneud hyn. Dwi'n defnyddio Windows 10 ar Windows 10. Dwi'n defnyddio sound recorder sydd yn rhan fath o Windows i recordio y sain mantais, ac wedyn ar gyfer gwellau o'r ansawdd o'r sain, dwi'n defnyddio meddalwedd yn hollol rhag ac yn ddim, Audacity, ac wedyn i creu fideo, dwi'n yn defnyddio golygydd fideo gyda'r enw OpenShot. Ac unwaith eto, mae'r hwn yn hollol rhag ac yn ddim. OpenShot. Open fel yn i agor ac shot fel in SHOT. Ynglyn â'r ffordd o nodi lawr dyddiadur fel hyn, sef i defnyddio recordiad o'r llais drwy'r sain, trwy defnyddio microphone trwy wisgo'r headset, ac wedyn i recordio'r meddyliau fel dyddiadur i lawr a'r cyfrifiadur trwy'r danfon o'r signal heb wiaren oddi o'r microphone i'r cyfrifiadur, sef trwy'r dibynnydd o'r microphone imiwn i'r trwy'r portlat o'r 3.5mm portlat ar gyfer microphone plug-in neu microphone jack imiwn i'r cyfrifiadur, ac wedyn yn cael ei recordiad i'r recordwyr ar sound recorder yw mae'n mor gyfled ar gyfer i nodi lawr fy meddyliau pan dwi'n yn dod o hyd ohonyn nhw. Oherwydd, dwi'n meddwl mae'r ffordd hwn, y ffordd lle rydyn yn dod o hyd o meddyliau sydd yn cynorthwyo i ni, defnyddio i ni, pan enghraifft unrhyw awr yn y dydd neu yn y nos, rydyn yn dod o hyd o'r meddyliau neu gysyniadau neu syniadau sydd yn defnyddiol ac yn wyth sut i recordio nhw i lawr. Yn arferol, dwi'n yn gwneud hynny trwy defnyddio pensil neu'r pin i mewn yn gyfer, ond nawr dwi'n gallu gwneud hyn trwy'r cyfrwng o'r sain recordiad hefyd trwy'r microphone yn uniongyrchol i mewn i'n cyfrifiadur, ac wedyn dwi'n gallu cyfrannu gyda fy gyfeillion trwy'r gyfryngau cymdeithasol a'r rhyngrwyd. Felly, un peth sydd wedi dod i mi fel syniad da yw i byw yn llytherennol. Felly, dwi'n meddwl mae'r hwn sydd yn perthnasol yn penodol yn enwedig i'r dysgwyr o'r iaith pan ydyn yn dysgu y iaith, dysgu Cymraeg. Dwi'n meddwl mae'n hynod o defnyddiol i fod rhywun sydd yn llytherennol i byw bywyd sydd yn llytherennol. Beth ydy'r ystyr o hynny? Wel, dwi'n mynd i esbonio hynny yn nawr. Rhesymau, yn yr fath o'r fideo hwn, dwi'n eisiau i drafod ynglyn yn beth mwy o'r cyfres o'r fideoedd hyn, sef fy dyddiadur ar clywedol. Beth dwi'n eisiau i gwybod amdanyn nhw yw yr cymhwysiadau neu y pynciau cyfres o'r fideoedd hyn. Yn syml, dwi'n eisiau i trafod ynglyn â'r pynciau sut dwi'n yn ymddiddori ynddyn nhw, sef dwi'n yn ymddiddori ynglyn â'r pynciau cysylltiedig gyda'r ffydd sydd yn Cristnogol, gyda'r ffydd crefydd Cristnogaeth. Felly, dwi'n eisiau i gyfrannu fy meddyliau ac hefyd fy agweddau diweddaraf trwy'r cyfrwng hyn o'r fideoedd sef yr clywedolddyddiadur. Dyma'r un pwnc sydd dwi'n yn meddwl bydd yn rhan fath mawr o'r cyfres hyn. Ac hefyd, dwi'n ymddiddori yn bethau eraill, enghraifft yn tecnoleg, yn rhaglenni ar cyfrifiadur, ac hefyd ynglyn ar sut i gwellhau ein siarad union yn yr iaith, ac hefyd fy agweddau ac hefyd meddyliau diweddaraf ynglyn â beth ydy'r
bod ei gorau i dysgu'r iaith, bod ei mwyaf effeithiol. Felly, os mae gyda ni syniadau sydd dwi'n gallu cyfrannu ynglyn â hynny, dwi'n mynd i cyfrannu yn y fideoedd hyn yn y cyfres hwn. Felly, dwi'n meddwl mae'r hyn, sef y pynciau cysylltiedig gyda'r Cristnogaeth ac hefyd gyda dysgu iaith mwyaf rhanbarth o'r pynciau. Ond, i ddweud y gwir, dwi'n meddwl dwi'n mynd i cyfrannu pob dim, y bethau dwi'n dod i hyd neu cyfarfod arnyn nhw yn fy dyddiau, fel rydyn yn defnyddio y dyddiadur i ysgrifennu lawr a'r pethau sydd yn digwydd unwaith yn y diwrnod. Dwi'n mynd i wneud yr un peth trwy'r gyfrwng o'r fideoedd hyn, sef i nodi lawr y bethau sydd yn digwydd i mi trwy'r diwrnod hefyd, ac hefyd i cyfrannu gyda fy gyfellion ar cyfryngau cymdeithasol hefyd. Ac dwi'n meddwl mae'r hyn beth dwi'n eisiau i dweud ynglyn â'r pwnc o'r cymhwysiadau o'r fideoedd hyn unwaith yn y cyfres hyn clywedolddyddiadur. Wedyn, dwi'n eisiau i drafod ynglyn â'r pwnc sef sut i byw bywyd sydd yn llytherennol. Beth ydy bywyd sydd yn llytherennol? Beth dwi'n ystyru gyda hynny yw pan rydyn yn byw ein bywydau beunyddiol, rydyn yn canolbwyntio yn y mwyafrif ar llytherennau union yn ein meddyliau. Felly, os rydyn yn byw enghraifft bywyd sydd yn academaidd, rydyn yn gallu enghraifft yn meddwl yn llytherennau, yn y geriau, yn ein meddyliau. Ond os rydyn eisiau enghraifft i byw bywyd seiliedig ar rhyw fath o testun fel y Beibl, dwi'n meddwl mae'n canolbwyol iawn i cynnal yr holl amser yn visualisation neu gweledigaeth yn ein meddyliau llytherennau oedd o'r Beibl. Beth ydy y mantais o hynny? Felly, dwi'n meddwl y mantais o hynny yw pan rydyn yn darllen rhyw testun, rydyn yn canolbwyntio ar y llytherennau, nid yn unig i edrych arnyn nhw pan rydyn yn darllen geriau, ond hefyd rydyn yn ychwanegol i hynny os rydyn yn ei dyfalu nhw neu yn ei dychmygu nhw, os rydyn yn ei dychmygu nhw yn ei meddyliau, yn ei gweledigaethau mewnol. Enghraifft, os rydyn yn darllen brawddeg ar y dudalen, y ci sydd yn neidio dros yr palmant, rydyn yn gallu dychmygu llytherennau ac y geriau, ond yn hytrach na geriau a llytherennau sydd yn mwy bwysig, y geriau un ar ôl un, sef y lythyren y, ac wedyn gofod, ac wedyn y lytherennau ec, ac wedyn i, ac wedyn gofod, ac wedyn sydd S-double-D, os yn gallu yn cadarnhaol yn ei dychmygu nhw ac wedyn yn cynnal yr llytherennau yn ein meddyliau. Dwi'n meddwl mae'r hyn yn ein cyfathrebu nhw i canolbwyntio yr holl amser ar y llytherennau yn pob dim. Mae'r llytherennau yn dod bethau mwyaf bwysig yn ein bywydau. Felly, pan rydyn yn darllen testun fel y Beibl, rydyn yn gallu derbyn nid yn unig y geriau ac hefyd y brawddegau, ond pan rydyn yn darllen geriau, yn gallu darllen y geriau gyda'r syllathiadau yn hollol cwmws, achos os rydyn yn darllen yn gyflym trwy'r testun, mae'n mor hawdd i darllen yr sefyllfaoedd sydd yn gwahanol neu anghywir, ond os rydyn yn canolbwyntio o'r amser y llytherennau gyda nhw a pethau mwyaf pwysig i deall, rydyn yn gallu derbyn ystyr o'r testun yn hollol gwmws gyda'r pob un llytherennau yn hollol gwmws hefyd. Dwi'n meddwl mae'r hyn yn arwain i ni i deall pob un testun rydyn yn gallu dod o hyd gyda'r dealltwriaeth sydd yn hollol cywir ac yn gwmws. Felly, dwi'n meddwl mae'r hyn rhywbeth sydd yn hynod o fanteisiol i mi os dwi'n gallu gwneud hynny, nid yn unig yn fy dealltwriaeth o'r testunau o'r Beibl,
ond hefyd yn fy cyfrafiad gyda eraill, trwy siarad gyda eraill, mae'n gallu dychmygu llytherennau yn fy meddyliau pan dwi'n yn siarad gyda bobl, pan dwi'n yn siarad gyda chi, mae gyfeillion ar rhyngrwyd, ar cyfryngau cymdeithasol, dwi'n yn gallu siarad yn fwy rhugl, oherwydd os dwi'n gallu dychmygu ar brawd ffurflen o'n gweliadau dataethau, dwi'n gallu cyfathrebu gyda chi yn hollol yn fwy smooth yn ytrach nag angen achos amser i chwilio o gwmpas ar gyfer y gerau ar gyfer y llythrennau. Mae'n ffurflen i mi yn fy meddyliau, fy dychmygiadau o'r llythrennau ffurflen, felly dwi'n yn gallu dod o hyd o gerau yn fwy hawdd. Dwi'n meddwl mae'r hyn rhywbeth sydd yn gallu cynorthwyo gyda siarad yn dda, oherwydd mae'n mor bwysig y dyddiau hyn yn ei gwaith i siarad, i cyfathrebu gyda cwsmeriaid, hefyd yn enwedig yn y bodau sydd yn dda ac yn ysbwyth ac yn cynnig yr argraff sydd yn dda i'r cwsmeriaid yn y dydy. Felly dyma beth dwi'n eisiau dweud ynglyn â'r pwnc o sut i byw bywyd yn llytherennol. Y pwnc nesaf dwi'n eisiau i drafod amdano fe yw i ddentega gerau oddi wrth y Saesneg pan ydym yn siarad yn y cyfrwng o Gymraeg. Felly ydy hynny beth sydd yn dda i'w wneud neu beth sydd yn wael. Dwi'n meddwl yn cyffredinol os ydym eisiau i dod i hyd o'r erbyn, os ydym dysgwyr i mewn yn yr iaith pan ydym eisiau i adeiladu ein dealltwriaeth o'r iaith ac hefyd y rhugolder, mae'n bwysig i ddysgu y geriau Cymreigdod. Felly, os ydym eisiau i edrych oddi wrth yr agwedd o'r dysgwr, dwi'n meddwl mae'n angenrhaid i ysgoi defnyddio geriau benthygrwydd oddi wrth y Saesneg, oherwydd mae'r hyn yn ein gorfod i ni i dysgu y geriau Cymreigdod, oherwydd mae'n mor bwysig i defnyddio yr geriau ar holl amser os nad ydym ni gallu dod o hyd o'r gair sydd yn Cymreigdod. Mae'n mor bwysig i ni i defnyddio adnoddau ar-lein i ymedrych ar-lein ar gyfer y geriau sydd yn Cymreigdod ac yn defnyddio nhw ac i ddysgu nhw fel dysgwyr. Felly dyma beth dwi'n meddwl ynglyn â ddentega gerau oddi wrth y Saesneg. Felly, i ateb y cwestiwn hwn, mae angen i ni i gofyn yr holl amser pa fath o sefyllfa ydy hi pan ydym eisiau i benthyga geriau oddi wrth y Saesneg. Ydy hi rhyw fath o'r achos neu sefyllfa lle ydym yn ysgrifennu rhyw fath o traethawd ar gyfer ymarfer i mewn yn siarad y iaith. Os ydy hynny rhyw fath o'r arbyberiad i mewn yn y iaith i gwella ein safon i mewn yn y iaith. Felly, fel dysgwyr o'r iaith, dwi'n meddwl mae'n nid yn syniad da i benthyga oddi wrth y Saesneg. Mae'n syniad da i cymryd yr amser i edrych ar-lein ar gyfer y geriau Cymreigdod yn ytrach na defnyddio y geriau sydd yn Saesneg. Felly, dyma'r sefyllfa lle dwi'n mynd i argymell i bobl i yn ytrach na benthyga oddi wrth y Saesneg i defnyddio adnoddau ar-lein i dod o hyd o geriau Cymreigdod. Wedi dweud hynny, pan ydym yn cyfathrebu gyda bobl yn defnyddiol neu ydym yn cyfathrebu gyda gyfeillion ar y rhyngrwyd neu pan ydym yn creu fideoedd ar gyfer cyfryngau cymdeithasol, mae'n mor bwysig i siarad yn dda ac yn ysgwydd, achos mae'n hynny rhanbarth o cyfathrebiad gyda bobl eraill. Mae'n angen rhaid i fod siarad gyda llais, gyda sgwrs sydd yn ysgwydd ac yn rhugl. Ac efo hynny, mae'n angen i ni yn y sefyllfa hon i benthyga oddi wrth y Saesneg. Felly, yn y sefyllfa hyn, dwi'n meddwl mae'n hynny yn syniad da i benthyga yn uniongyrchol oddi wrth y Saesneg, neu os nad ydym ni'n gallu dod i hyd o'r brawddeg neu ymadrodd neu'r geriau i mewn yn holl o Cymreigdod. Dwi'n meddwl ar gyfer yr rhugolder ac ysgwyddro ac hefyd y chwylister o'r sgwrs, mae'n mor bwysig i benthyga oddi wrth y Saesneg. Oherwydd ar gyfer blaenoriaethau,
o'r sefyllfa fel hon, mae'n un mor bwysig i cyfathrebu, i trafod y pwnc, i gosod ar draws i'r grandawyr, yr pynciau ac hefyd yr agweddau ac hefyd y meddylau yn ytrach nag ar gyfer dysgydiad o'r iaith. Felly, mae'n un mor bwysig i benthyca bod o'r Saesneg yn y sefyllfedd hynny. Felly, yn enwedig, dim yn sefyllfau'r gwyddonol, lle rydyn yn dod i hyd o tecnoleg newydd achos amser pan mae'r safon o'r gwyddenaeth yn gwellau ac gwellau ac union enghraifft yn maes o'r cyfrifiadur. Mae gyda ni datblygiadau blwyddyn ar ôl blwyddyn gyda'r terminoleg newydd. Felly mae'n angen rhaid i ni ar gyfer yr cyfathrebiad i benthyciad yn uniongyrchol oddi wrth y Saesneg achos yn yr sefyllfeydd hynny y blaenoriaeth yw i cyfathrebu yn ytrach nag i ddysgu. Felly, os ydy'r blaenoriaeth i ddysgu, felly mae'n angen i ni i rhoi yr amser neu i cymryd yr amser i defnyddio yr adnoddau ar-lein i dod i hyd o'r geiriau Cymreigdod, ond pan mae y blaenoriaeth i cyfathrebu gyda cynulleidfa, gyda gyfeillion yn maes enghraifft arbennig neu yn sgorsio yn beneddiol. Felly nad ydyn ni yn eisiau i blaenoriaethu yn dysgu o'r iaith, ond y blaenoriaeth yw i mwynhau y sgwrs neu i cyfathrebu syniadau neu i dysgu y pwnc neu'r llydd. Felly yn y sefyllfeydd honno, dwi'n meddwl mae'n mor bwysig i benthyca yn uniongyrchol oddi wrth y Saesneg. Wedyn, y pwnc dwi'n eisiau i trafod nesaf yw ynglyn â sut i rhyfela yn erbyn lluoedd uffern. Felly, fel Cristion, dwi'n meddwl mae'r lluoedd uffern rhywbeth sydd yn hollol gwirioneddol pan ydyn yn edrych a rhywun sydd yn siarad neu yn gwybod ynglyn â lluoedd uffern. Mae'r hwn yn sonio fel rhywbeth allan o rhyw fath o ffilm gyda'r effeithiau arbenigion, enghraifft fel rhyw fath o fantasy sci-fi neu pan ydyn ni'n clywed am terminoleg o'r lluoedd uffern. Ond dwi'n meddwl mae'r hyn rhywbeth sydd yn hollol gwirioneddol yn ei bywydau benyddol. Fel Cristion, mae angen i ni i rhyfela yn ein bywydau pob dydd dros Iesu Grist, dros buddugoliaeth Cristnogol yn erbyn y lluoedd o uffern. Ac beth sydd dwi'n cyferio atyn nhw pan dwi'n defnyddio terminoleg o lluoedd uffern yw yr lluoedd ysbrydion sydd yn gwneud i ni i temlo i syrthio imiwn i temptasiwn, i syrthio imiwn i bethau sydd yn denu nhw i bechu. Felly, dyma peth dwi'n ystyru pan dwi'n defnyddio terminoleg o lluoedd uffern. Mae'r teimladau hyn union yn ein cnawd pan ydyn nhw'n eisiau i troseddu yn erbyn cyfreithiau sanctaidd. Oherwydd, fel Cristion, mae'n mor bwysig i gadw ein hunain y holl amser yn lan yn sanctaidd ac nid i troseddu, nid i bechu, nid i gwneud y bethau cywilyddus ac yn anfoesol gyda'r enghraifft. Mae'n angen i ni i iddhau i'r gyfreithiau aragwydd i'r gyfreithiau sanctaidd imiwn yn y Testament Hen ac hefyd yn y Testament Newydd. Mae'r Testament fel yn y geiriau o Iesu Grist nid i mynd ar draws neu yn erbyn y dysgydiaeth o'r Testament Hen, ond i gyflawni y dysgydiaeth o'r Testament Hen. Felly, mae'r gyfreithiau union yn y Testament Hen yn hollol cymwys i ni heddiw. Mae'n angen i ni i eiddhau iddynt. Mae'n hynny yn hollol bwysig oherwydd pan ydyn yn eiddhau i'r gyfreithiau hyn yn cadw ein hunain yn lan yn sanctaidd ac felly ydyn yn gallu derbyn y bendithion oddi wrth Duw pan ydyn yn eiddhau i'w cyfreithiau ef. Ond pan ydyn yn troseddu yn erbyn ei cyfreithiau, felly ydyn yn cael
ein cosbwyd. Dwi'n meddwl mae'r hyn rhywbeth sy'n gwir sydd yn digwydd yn bywydau ni pan ydyn yn pechu, felly ydyn yn derbyn y cosmetigaeth yn y byd yn y byd hwn. Er enghraifft, hyd yn oed mewn wythnosau neu mewn dyddiau, os ydyn yn troseddu yn erbyn cyfreithiau sanctaidd pan ydyn yn setio i mewn i demtasiwn ydyn yn gallu cael ein cosbi y bori neu y wythnos nesaf neu y flwyddyn nesaf. Felly dwi'n hollol credu mae'r hyn yn digwydd. Felly mae angen i ni i edlifarhau o'n pechodau ni pan ydyn yn dod o hyd o'r adnabyddus o'r troseddiad. Mae angen i ni i ambil i maddeuant oddi wrth yr arwydd oddi wrth ysgrif i maddau i ni ein pechodau. Os nad ydym ni yn gwneud hynny, fe fyddem ni'n yn derbyn y cosmetigaeth. Felly, beth ydy y bendith oddi wrth Duw ac beth ydy yr cosmetigaeth? Dwi'n meddwl mae'r hyn beth sydd yn hollol gwir. Er enghraifft, pan ydyn yn ifeddhau ac yn cadw ein hunain yn lan yn sanctaidd, felly ydyn yn derbyn mwynhau cyfnod o'n bwyd ni sydd yn hollol heddychol, ond pan ydyn yn troseddu yn erbyn y gyfreithiau, ydyn yn gallu dod hyd o'r cyfnod o bywyd sydd yn heddychol ac ydyn yn syrthio oddi wrth yr sefyllfa o ras diwiol. Felly mae'n hollbwysig i ni i edlifarhau pan ydyn yn adnabyddus o trosedd ydyn yn wedi ei gwneud yn ein bwydau ni pan ydyn yn syrthio i mewn i demtasiwn. Ond wedi dweud hynny, i ateb y cwestiwn sut i rhyfela yn erbyn lluoedd uffern, dwi'n meddwl ac er hyn mae angen i ni holl amser i canolbwyntio ar ein ymddygiad ein hunain. Ydy hynny yn dda, yn oesol neu nid ydyn. Mae angen i ni i sarhau unrhyw beth, unrhyw temlad, unrhyw meddwl, unrhyw syniad neu cysyniad sydd yn galluogi neu achosi i ni i syrthio i mewn i'r demtasiwn. Felly mae angen i ni i sarhau hynny i mewn yn ein hunain. Felly dyma'r rhyfela. Dyma beth ydyn yn angen i sarhau ac i casau i mewn yn ein hunain, yn ni ein hunain. Felly os ydyn yn gwneud hynny trwy weddio, achos os ydyn yn gallu datblygu y sarhad i mewnol yn ni'n ein hunain, mae'n hyn yn achosi ni i weddio i Duw ac efo cryfder ac efo cymorth i brydro, i ymladd, i rhyfela yn erbyn y temladau hyn. Ac mae'r temladau hyn ysbrydion dwi'n credu oddi wrth uffern. Oherwydd dyma sut mae'r lluoedd uffern yn ein harwain ni i troseddu, i pechu. Ac ar ôl pechu, ydyn yn colli y bendithion oddi wrth Duw. A pan ydyn yn gwneud hynny, mae pethau gwael yn digwydd i ni. Felly mae'r hollbwysig i ysgoi hynny. Felly mae'n hollbwysig i cael ei hunain yn lan, yn sanctaidd. Os nad ydyn yn gallu gwneud hynny, os ydyn yn troseddu, felly y peth gyntaf yw mae angen i ni i edlifarhau ac i weddio maddeuant. Ac ar ôl hynny, mae angen i ni i barhau i rhyfela i brydro yn erbyn y temladau sydd yn achosi ni i troseddu, i bechu. Wedyn, i'r pwnc nesaf, oedden ni wedi gwybod o'r blaen yn ddyn sut i byw bywyd sydd yn llytherennol, sef pwysigrwydd o i fod yn llytherennol pan ydyn yn cyfathrebu gyda eraill, i fod yn hollol gymwys gyda'r pob un gar ydyn yn ei mynegu i cyfathrebu gyda eraill pan ydyn yn darllen rhyw destun, rhyw llyfr neu nofel neu Beibl. Mae angen i ni i derbyn ystyr yn gymwys ac yn cyflawn oddi wrth destun. Felly mae'n angen i ni i dechnegu, i cynnal yn ei
gweledoliaethau a'r llytherennau o'r geriau i sillafu y geriau pan ydyn ni yn eu cyfathrebu nhw, yn eu defnyddio nhw. Felly, beth dwi'n eisiau i ychwanegu i'r hynny yw pan ydyn yn siarad, mae'n defnyddiol iawn i ysgrifennu yn yr awyr gyda'r ein bysedd mynegau bysedd yn yr awyr a geriau i ysgrifennu pan ydyn yn siarad. Dwi'n gwybod mae'r pwll hwn yn hynod o defnyddiol. Enghraifft, pan dwi'n eisiau i siarad neu i rhoi rhyw fath o araith, dim ond pan dwi'n yn siarad y brawddeg i ysgrifennu i lawr yn yr awyr allan o'r weledigaeth. Of course, achos mae'n edrych yn weddol ddiethyr i weld rhywun pan maen nhw yn siarad i ysgrifennu gyda eu mynegau busnes y geriau union yn yr awyr. Ond dwi'n canfod mae hynny yn hynod o defnyddiol pan ydyn nhw'n eisiau i siarad yn y swydd ac yn dda ac yn rhugl gyda'r tren o'r feddyliau yn llifo yn y swydd i'r gwrandawyr. Hefyd, dwi'n canfod pan dwi'n yn gweddio, mae hwn yn hynod o defnyddiol achos pan ydyn yn gweddio, ydyn yn canolbwyntio ar y geriau sydd yn sanctaidd i ni, ond os ydyn yn gallu yn mwy nac i lefaru y geriau i ysgrifennu gyda eu mynegau bysedd y geriau yn yr awyr yn y bod sydd yn gydiedig, wrth gwrs, allan o'r gweled o'r eraill. Mae'r hyn yn ein cyfathrebu ni i canolbwyntio hyd yn oed yn fwy ar y geriau ac hefyd os ydyn yn dechnegu y geriau, llytherennau, cyfathrebu union yn ein gweledoliaethau, ydyn yn gallu canolbwyntio hyd yn oed yn fwy effeithiol ar y geriau ac hefyd yn ystyried union yn y geriau. Dwi'n meddwl mae'n mor bwysig i wneud hynny pan ydyn yn gweithio ac hefyd pan ydyn yn darllen destunau sanctaidd ar ysgrifennau sef y Beibl, dwi'n meddwl. Ac trwy hynny, trwy yr ymaferiad o'r ysgrifennu yn yr awyr, y geriau, y cyflwyniadau, y llytherennau o'r brawddegau o'r geriau, trwy'r hefyd yn canolbwyntio ac yn dychmygu y llytherennau union yn eu meddyliau pan ydyn yn eu darllen nhw, neu gweddio nhw, neu yn siarad nhw. Dwi'n meddwl pan ydyn yn gwneud hyn yn fwy ac yn fwy, ydyn yn dod yn mwy ac yn fwy llytherennol, ac mae'r hyn yn ein cymyddio ni i fod yn fwy cymwys yn ein cyfathrebiad. Ac dwi'n meddwl mae'r hyn i gyd yn dim ond gallu ein cymyddio ni i fod yn fwy effeithiol yn ein cyfathrebu gyda ein gilydd ac hefyd trwy ein gweddio hefyd ac trwy ein dealltwriaeth o'r testunau ac hefyd o'r Beibl. A pan dwi'n yn gallu dod fel hyn, dwi'n credu ydyn yn gallu dod yn fwy ac yn fwy effeithiol ac yn fwy llwyddiannus yn ein glynu i'r ffordd gyfiawn, i'r ffordd gywir sydd yn ein arwain ni i iachawdwriaeth yn ytrach nac i syrthio union i'r maglau yn y byd. Nesaf, dwi'n eisiau i drafod ynglyn â pham mae'n angenrhaid i ni i ymprydio o amser i amser, ac mae'n dweud yn yr Beibl ar gyfer ysgoi neu i cadw mas o cytreiliaid sydd yn gallu ein meddiannu nhw yn ein meddiannu ni, mae'n bwysig a mae'n angenrhaid i ymprydio oherwydd roedd yr ysgolion i Iesu yn gofyn iddo fe pam nad oedd nhw'n yn gallu i bwrw mas cytreiliad union yn y bacin ac roedd Iesu yn ateb gyda'r fath o'r cytreiliad hynny, mae'n angenrhaid i ymprydio. Felly, yn y dyddiau hyn, dwi'n meddwl gyda'r safon o boesodeb mor gwahanol i'r rheini union yn y dyddiau Iesu, dwi'n meddwl mae'n angenrhaid i ni hyd yn oed yn mwy i ymprydio nac erioed. Felly, cyn i barhau ymlaen, mae'n angenrhaid i ni i dweud os ydych chi'n hyn,
mae'n angen I fod yn eithriadol yn ofalus gyda'r ymprydio oherwydd pan oedd yn degawdau yn ieuancaf a pryd hynny, oedd weddol hawdd I mi I ymprydio I mynd am dyddiau heb enghraifft I bwyta unrhyw beth, enghraifft dim ond I yfed ychydig o dwfr neu rhyw fath o diodydd, ond oherwydd dwi'n nawr yn fy 50au, dwi'n meddwl nawr pan ordyn yn ymprydio y pryd olaf, ar ôl heb unrhyw bwyd, ar ôl o deiti dros 24 awr, ordyn yn eithriadol o sâl, I dweud y gwir, ordyn dod o hyd o trafferthion gyda'r bwyta a gyda yfed oherwydd y diffygrwydd o'r hylif yn fy ngor, ordyn yn canfod roedd yn caled I bwyta ac I yfed oherwydd y diffyg o egni ac hefyd hylif yn fy ngor. Felly os ydych chi'n dros enghraifft 50 oed, dwi'n yn agwedd I chi I fod yn hollol ofalus ac nid I ymprydio dros 24 awr. Os ydych chi'n eisiau I ymprydio, dwi'n agwedd I ymprydio na mwy nag 12 awr. Ac wedyn I bwyta rhywbeth ac I yfed rhywbeth ar ôl hynny, achos mae hynny yn hynod o bwysig ar gyfer bobl sydd yn hyn. Dwi'n mynd I dweud oddi wrth fy morgan fy hun. Wedi dweud hynny, mae'n bwysig I disgyblu beth ydyn yn bwyta a pryd ydyn yn bwyta, ac hefyd mae'n angen rhaid I dioddef diffyg o bwyd ac hefyd o diod yn oriau hynny. Felly, dwi'n meddwl dyna pam mae'n angen rhaid I ni I ymprydio, ond fel ydyn yn dweud o'r blaen, os ydyn dros ein 50 mae'n angen rhaid I fod yn cyfyngedig gyda'r ympryd ac nid I ympryd dros 12 awr. Felly, wedi dweud hynny, mae angen rhaid I ofyn y gwestiwn pam. Dwi'n wedi cwbl i'r tronfwyfa I fod yn yr efengol ynglyn â'r Iesu a'r bachgen gyda cytreiniaid pam mae'n angen rhaid I ni I ympryd, ond pam yn cymwys. Sut y mae'r gweithrediad yn gweithio I gaethogi ni I fod yn fwy cryf yn erbyn cytreiniaid yn gwmpas. Felly, ac yn daf mae angen I ni I ofyn y cwestiwn beth ydy'r cytreiniaid, beth ydy'r ysbrydion drwg yn gwmpas ni. Ydyn nhw yn hedfan o gwmpas fel yn ffilmau, fel yn y movies, fel vampirod neu ysbrydion drwg. Beth ydyn nhw? Fel Cristion, dwi'n meddwl ydyn nhw'n hollol amgyfwyd gyda'r ysbrydion drwg, gyda gyffuriaid. Mae'n hyn yn dod I ni oddi o'r cyfryngau, oddi o'r teledu, oddi o'r gyddoriaeth, cyfoes ac yn y blaen. Ac beth dwi'n yn cyferio ydyn nhw yw temladau sydd yn arwain I ni I troseddu, I dechu ein cyrff ni, achos ydyn nhw wedi cael ein methu nid gyda'r ysbrydion drwg. Sydd yn dod oddi o'r uffern. Os ydyn yn darllen y Beibl I deall o ble y mae'r temladau hyn yn drwg sydd yn arwain I ni I troseddu yn erbyn dysgiadaeth, Cristnogaeth, yn erbyn dysgiadaeth o'r Beibl, ysgrifennu, gair sanctaidd, mae'r hyn ysbrydion drwg sydd ydyn eisoes yn cael ei methu nhw gyda'r ysbrydion drwg. Os ydyn yn gallu gweld yr ysbrydion hyn fel y diawlod yn y cartoons neu yn y ffilms gyda'r dau gorn allan o'i pen ac yn y blaen, efallai fe bydda hynny yn rhy hawdd I ianc oddi o'r ymaglau uffernol, ond nad ydy pan ydyn yn cael ein methu gyda'r ysbrydion drwg hyn, ydyn yn teimlo yn weddol pleserus I wneud pan ydyn yn gwneud hynny, ond ar ôl hynny ydyn yn dioddef yr cywilydd ac hefyd diffyg o bendithion nefol pan ydyn yn troseddu
ydyn yn efallai yn dod yn sâl neu ydyn yn dioddef y cosmetigau o'r unrhyw lle arall. Felly, ydyn yn cael ein codi pan ydyn yn troseddu yn ydyn y cytreithiau sanctaidd. Felly, mae angen rhaid i ni fod yn adnabyddus o sut i orfygu ysbrydion drwg hyn ar teimladau pan ydyn yn cael ein methoniaid gyda'r ysbrydion drwg yn ein corff. Felly, mae angen i ni i rhyfela yn erbyn hyn, i rhyfela yn erbyn yr ysbrydion drwg hyn. Sut mae'n angen i ni i rhyfela trwy weddio, ac hefyd trwy ymprydio, ac hefyd trwy dioddefaint pan ydyn yn edrych ar y croes bren. Mae'r hyn yn ein gofynnu o y dioddefaint o Iesu Grist ar y croes bren. Felly mae'n angen i ni i gyd ymdeimlo gyda'r dioddefaint o Iesu Grist. Ydyn yn angen rhaid i ni i edrych ar y croes bren ac wedyn i atgoffa eich hunain o'r dioddefaint mor hynod o boenus ac i ymgeisio i cyd-ymdeimlo gyda'r dioddefaint mor enfawr hynny. Ac trwy hynny, felly trwy dioddefaint o'r ymprydio hefyd, y diffygrwydd o'r bywyd a diod, ac hefyd trwy gweddio i Duw, i Iesu Grist, ar gyfer yr ffrifster i orfygu y teimladau pleserus, ac wedyn i rhyfela i brydro yn erbyn y teimladau hyn, i edrych ar dioddefaint fel rhywbeth sydd yn cadarnhaol ac sydd yn gallu ein cymorthwyo ni. Felly, dwi'n meddwl byddai hynny yn ein cymorthwyo ni i osgoi ac i ddianc oddi wrth y magle, oddi wrth yr ysbrydion y drwg yn y byd.